Aglutluton. Aglutluton. Bahay na, kain na tayo. Bahay na, kain na tayo. Balayen, Intayo manganen. Balayen, Intayo manganen. Naibusen, Naibusen. Tama? Naibusen. All gone. Intayo agawiden. Agawid tayon. Agawiden. Wen. Agawiden, Intayo agawiden. Malaki lab? Dakkelen ti kalunay ne. Dakkelen ti kalunay. Aglutluton. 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 Aglutluton ni inang ko. Kasjay. Aglutluton. Let's have one more example of a verb ending in a vowel. Tudo. Tudo. Sa Tagalog, ulan, or sa Ingles, rain. If you wanna say it's already raining or it's raining now, agtudtudon. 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 Haanak makaruaren. Agtudtudon.